Selamat datang kembali di channel YouTube Level 99 bersama saya Udin, dan di video kali ini kita akan melakukan brand battle atau melakukan perbandingan dari beberapa produk dari brand yang berbeda. Nah, biasanya dari beberapa produk ini akan ada satu hal yang sama, entah itu dari harganya, spesifikasi yang ditawarkan, ataupun fitur yang ditawarkan. Nah, untuk kali ini kita akan membandingkan 3 mechanical keyboard dari brand yang berbeda dengan range harga yang kurang lebih sama. Yang pertama kita ada Fantech Maxspeed 67 wireless. Yang kedua kita ada Sades Katana. Dan yang terakhir kita ada Rexus Daxa M82X Ultimate. Oke, kita mulai dari yang pertama, ada Rexus Daxa M82X Ultimate. Keyboard ini dibanderol dengan harga kurang dari Rp1.500.000. Di dalam paket penjualannya, kita akan mendapatkan unit keyboardnya, buku manual dan kartu garansi, kabel USB Type-C, keycaps dan switch puller, switch cadangan sebanyak 4 piece, free keycaps dan knob dengan warna yang berbeda. Oh ya, untuk dongle USB wirelessnya ada di bagian bawah keyboardnya yang udah magnetik, jadi bakalan aman. Dari segi layout, keyboard ini udah menggunakan layout 75% exploded dengan knob. Untuk desain, keyboard ini mengusung tema smoky di bagian case-nya yang berbahan ABS dan memiliki dua pilihan warna. Yang pertama ada warna smoky black dan yang kedua ada smoky clear. Terdapat juga strip RGB di bagian sisi kiri dan sisi kanannya. Keyboard ini menggunakan plate yang berbahan polikarbonat dan sudah menggunakan gasket mount. Terdapat juga foam di bagian plate, switch, dan di bagian case-nya. Jadi untuk typing feel-nya bakal terasa nyaman dan tidak akan terasa keras. Untuk keycap yang dipakai, dia berbahan PBT double shot yang dimana kualitasnya sendiri sudah tidak perlu diragukan lagi. Dan untuk profile yang dipakai keycaps ini yaitu cherry profile. Untuk switch terdapat 3 varian yang dapat kalian pilih sesuai dengan preferensi kalian. Ada Jwick T1 yang punya feel typing tactile, ada Kailh White Box yang punya feel typing clicky, dan juga ada Jwick Ultimate Black yang punya feel typing linear. Untuk masalah ganti switch tidak akan kesusahan karena di keyboard ini sudah menggunakan hot swap switch 5 pin dengan PCB yang sudah south facing. Dari segi konektivitas, keyboard ini sudah triple connection, yaitu yang pertama ada mode wired, mode wireless dengan USB dongle, dan juga ada mode wireless dengan Bluetooth. Yang dimana mode wireless ini aman dari gangguan dengan device lain dan juga sudah minim delay. Yang kedua ada Fantech Maxspeed 67 wireless. Keyboard ini dibanderol dengan harga kurang lebih Rp1.300.000. Di dalam paket penjualannya kita akan mendapatkan unit keyboardnya, buku manual dan kartu garansi, kabel USB Type-C, keycap dan switch puller, dongle USB wireless, dan free keycap dengan warna yang berbeda. Dari segi layout, keyboard ini menggunakan 65% exploded dengan knob.
Untuk desain di bagian case-nya ini simple polos satu warna dengan bahan plastik dan terdapat dua pilihan warna. Yang pertama ada warna putih dan juga yang kedua ada warna hitam. Untuk plate yang digunakan dia berbahan steel dan terdapat foam yang dijepit antara plate dengan PCB keyboardnya. Untuk keycap yang dipakai dia berbahan PBT die sub dan profile yang dipakai keycap ini yaitu cherry profile. Untuk switch akan terdapat dua varian yang dapat kalian pilih sesuai dengan preferensi kalian. Yang pertama ada Gateron Cap Milky Yellow yang punya feel typing linear. Dan yang kedua ada Keil White Box yang punya feel typing clicky. Untuk masalah ganti switch, keyboard ini sama seperti Daxa M82X, di mana keyboard ini sudah hot swap switch 5 pin dengan PCB yang sudah south facing. Dari segi konektivitas, keyboard ini sudah triple connection, di mana dia ada mode wired, mode wireless dengan USB dongle, dan mode wireless dengan Bluetooth. Di mana untuk wirelessnya ini sudah aman dari gangguan dengan device lain dan juga sudah minim delay. Dan yang terakhir ada Sades Katana. Keyboard ini dibanderol dengan harga yang kurang lebih sama seperti MaxFit 67 yaitu sekitar 1,3 juta rupiah. Di dalam paket penjualannya kita akan mendapatkan unit keyboardnya, buku manual, kabel USB Type-C, dongle USB wireless, keycap dan switch puller. Keyboard ini menggunakan layout yang berbeda dari kedua keyboard tadi, di mana keyboard ini menggunakan layout 96% atau bisa dibilang compact full size. Untuk desain bagian case-nya ini sama seperti MaxFit 67, simple polos satu warna dengan bahan plastik. Untuk varian warna case-nya hanya terdapat satu warna yaitu warna putih. Namun kalian akan diberikan dua varian warna untuk keycaps-nya yang dapat kalian pilih. Yang pertama ada warna biru muda dan yang kedua ada warna biru dongker. Untuk di dalam case-nya ini tidak ada foam sama sekali, mau itu di bagian case-nya, plate, ataupun switch-nya. Untuk keycap yang digunakan berbahan ABS dengan profile yaitu menggunakan OM profile. Untuk switch terdapat tiga varian yang dapat kalian pilih sesuai dengan preferensi kalian. Yang pertama ada Automu Red yang memiliki feel linear. Yang kedua ada Automu Brown yang memiliki feel tactile. Dan yang ketiga ada Automu Blue yang punya feel clicky. Untuk masalah ganti switch dia sama seperti kedua keyboard sebelumnya, di mana keyboard ini sudah hot swap switch 5 pin dengan PCB south facing. Dari segi konektivitas keyboard ini sudah triple connection. Yang pertama ada mode wired, yang kedua ada mode wireless dengan USB dongle, dan yang ketiga ada mode wireless dengan Bluetooth. Untuk wirelessnya ini aman dari gangguan dengan device lain dan juga sudah minim delay. Oh ya, untuk ketiga keyboard ini selain bisa digunakan di Windows, mereka juga bisa digunakan di macOS. Jadi bisa kalian gunakan sesuai dengan device kalian. Dan itulah tadi brand battle dari ketiga keyboard ini. Gimana menurut kalian? Mungkin dari ketiga keyboard ini ada yang cocok nggak buat kalian nih? Bisa langsung tulis di kolom komentar ya. Dan itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Mungkin kalian ada request atau saran bisa aja langsung tulis di kolom komentar. Sekian dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya.